Бисмиллагь. Альгьамдулиллагь, вассалату вассаламу аля расулиллагь. Къардашларым, къызардашларым, гьали, иншааллагьу рагьман, бир гиччирек, бек уллу да тюгюл бир хикаят айтмагъа сюемен сизге. Гьали биз, Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь, барыбыз да бусурманларбыз. Гьали бизге, барыбызгъа да шундан сораса, лап да бек, бу дюньяда сен кимни гёрме сюер эдинг деп айтып, биз барыбыз да айтажакъ эдик. Озокъда, кимни гёрме сюебиз? Пайхаммарны гёрмеге сюежек эдик барыбыз да, саллаллагьу алайгьи ва салламны. Не учун гёребиз Пайхаммарны? Динни алып гелген, исламны алып гелген, рагьмулулукъну уьйретген, намазны алып гелген, бары да затгъа уьйретгендир бизге Пайхаммарыбыз. Пайхаммарны макътап охулунадыр мавлетлер. О мавлетлеге тынглагъан заманда юрегибиз дагъыдан да дагъы гьашыкъ бола. Бу кюйде бир адам бара бир алим адамны ягъына. Ягъары деп айта: «Пайхаммарны гёрмеге сюемен тюшюмде. Гёрюп болмай тураман, не этегенни билмеймен». Гьали бу алим адам айта бугъар: «Бек сюемисен гёрмеге?» «Валлагь, сюемен». «Не этесен дагъы ону гёрмеге сююп?» «Салаватлар охуйман. Гече ойлаша туруп ятаман». «Олай буса, шу затланы этгенде де гёрмеймисен?» «Валлагь, гёрмеймен». «Олай буса, сен, — деп айта, — гече юхлама ятагъан заманда балыкъ ашап ят, къызартылгъан», — дей. «Вагь, къызартылгъан балыкъ ашап ятсам, гёрежекменми?» «Гёрежексен. Гёре, артымдан сув да ичип къоймаса ону», — дей. Гьали бу ойлаша: къызартылгъан балыкъ да ашап, сув да ичмей, Пайхаммарны гёрмекликге муну не маънасы бар экен? Шу айтды дагъы магъа, давай гьали шулай этейим деп, къызартылгъан балыкъ да ашап, артындан сув да ичмей юхлама ята. Артындагъы гюн эртен геле бу алимни ягъына бу адам. «Ягъари, сен магъа не затдыр айтып къойгъанынг? Гече къызартылгъан балыкъ да ашап, сув да ичмей ят деп айтгъансан. Ят, этдингми шо мен айтгъан кюйде?» «Валлагь, этдим». «Гёрдюнгмю тюшюнгде?» «Гёрдюм». «Не затны гёрдюнг?» «Шар-шар булакъланы гёрдюм. Агъызагъан уллу оьзенлени гёрдюм», — деп айта бу. Бу алим адам айта: «Шо сувгъа гьашыкълыкъ кюйде Пайхаммаргъа да болгъан буса сени гьашыкълыгъынг, шону да гёрежек эдинг сен тюшюнгде», — деп айтды дей. Къардашларым, къызардашларым, муну булан маънасы не затдыр? Адам этме сюеген затын гьакъ юрегине тюшсе, дюньяда адам этип болмайгъан заты да ёкъдур. Адам сюйсе бола этип о затны. Бу авзу адамны сёйлей бир затны, юрегинде ёкъ буса о зат, адам о затны бир заманда да этип де болмажакъ. Аллагьу Таала бизге тавфикъ берсин, я Аллагь. Гьали Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны шафаатын тилеп, иншааллагь, биз барыбыз да назму охурбуз биз. Сиз шу артында билеген ерлерин сама да айтмагъа къаст этерсиз, иншааллагь.